La Miss T Tahiti 2024 est la candidate numéro 5. Shelby Hunter. Terā mai hoa here mā Shelby Hunter, te purotu Tea Tahiti 2024, poʻe ʻo Eliska, tōna ia nā ʻāpeʻe, e te purotu Heiva ʻo Kim, nā hoʻi hoʻi te taʻata o tei tāpapa atu i teie māʻiti ra i napō nei, i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete, ʻāpeʻe mātāmua, poʻe ā te tahi o Tupa hoa here mā, tā tātou ia manihini e fāriʻi mai i teie pō. I roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau, haere atoʻa tātou i te tahua māmaʻa 18,000 rahiraʻa feiā mātaʻitaʻi, tei ʻāmui atu i roto i teie faʻanahoraʻa o te tere ʻāiʻa, ʻua hope te reira i teie taperaʻa mahana nei. Tae noa atu i te reira, tā tātou ʻapi tūʻaro, hiʻo mai tātou i teie pō te hororaʻa Red Vitel i te ʻāfaʻa nō Papeneʻo, haere atoʻa rā tātou i Punaʻauia, nō te hiʻoraʻa mai te tataʻuraʻa o te amo e te tūraʻiraʻa i te tāpau, ʻāreʻa i Fataua, te tuhaʻa ia o te motoraʻa faʻaineineraʻa ia te tāʻatiraʻa i tāna mau māʻona, e te 28 nō teie ʻāfaʻa ia, faʻanahoraʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, ʻati ia Tahiti Nui, hōʻē atoʻa tā tātou manihini i teie pō, Teva Bernardino, te peretiteni ia o te ʻāmuitahiraʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi. Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hiʻo mai na tātou i te tuhaʻa o te pape, te pape faufaʻa ia i roto i te oraraʻa o te taʻata, i au te mau nūmera i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 12 rahiraʻa mau ʻoire, fānaʻo nei te pape mā, ʻia faʻaauhia i te matahiti 2009 ra, e iva anaʻe ia. Te manaʻo rahi o te matara mai roto i teie tuatāpaparaʻa i niʻa i te parau o te pape, toe ā rā te mau motu ātea atu i te fenua Tahiti nei, e te mau fenua haʻapāpūraʻa horo atu, faʻaineinehia mai Aromateʻi Te Hau. Matahiti 2023, 63 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa, ʻati aʻe ia Pōrīnetia, e fānaʻo nei te pape mā. Tuhaʻahia i roto i te mau taʻamotu mai teie te huru. I Niʻa Mataʻi, 69 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa, e pape mā tāna. 77 i niʻa i te hānere i Raro Mataʻi mā, 23 i niʻa i te hānere i Tuhaʻa Pae mā, 1 noa i niʻa i te hānere i Maʻareva mā, ʻaore i niʻa i te hānere i te fenua ʻEnana. I niʻa i nā rahiraʻa 1584 mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia mai, piri i te 20 i niʻa i te hānere, e ʻere te mea faʻahiahia te huru o te pape. Donc, on a détecté effectivement, ʻUa ʻitehia mai, 17 i niʻa i te hānere o te mau hiʻopoʻaraʻa i tuatāpapahia, e ʻaita e tuea i niʻa i te faʻatureraʻa. E pape ʻo tei roʻohia i te manumanu, ʻitehia te mau hāʻiriʻiri i roto. D'origine fécale. Te tumu, nō te mea ia te rahiraʻa o te pape i ravehia, e ʻere te pape i houhia i raro i te fenua. E mau pape rā, i vaivai noa i niʻa i te fenua, mai te pape taora, haʻapahau atu ai. ʻAita rā e fifi nō te taʻata, tē vai nei te mau arataʻiraʻa ʻetaʻeta roa, nō te tāmā hope roa raʻa i teie pape. Parce que derrière, Nō te mea, hou ʻa ʻōperehia ai, e tāmāhia, ʻiritihia te mau ʻīʻī, tūpohehia te mau manumanu, tuʻuhia te rāʻau chlore nō te haʻapohe roa raʻa i te mau manumanu, ʻia noaʻa te pape mā nō te ʻōpereraʻa. Potable au robinet. I roto i te mau taʻamotu, ʻua ʻite tātou, e hepohepo rahi tō te mau tāvana, nō te ʻōpereraʻa i te pape mā, nō tāna huiraʻatira. Tē nā ʻō ra paʻi te huiraʻatira ē, nō te aha mātou ʻōfauhia te pape, mea nā niʻa mai te raʻi. Terā hoʻi ia tā mātou i rave, haere mua te huiraʻatira, parau te huiraʻatira ē, tē vai ra te mau mātini, tē vai ra terā mau mea, tē inihia mai ra, haʻamāʻa roa tā tātou pape. E te tahi atoʻa fifi i te Tuamotu, terā paʻi i parauhia ra e tāmāʻa roa, tē vai ra te tahi mau motu, e te toha e nehenehe ʻāfaʻi te mau mātini i niʻa i tō rātou mau motu, nō te mea mea ʻohipa rahi, mea fifi roa, tē vai ra atoʻa mau feiā, e te toha paʻi ʻaravihi maitaʻi ia rātou, haere rave paʻi, nō te tātaʻiraʻa terā mau mātini terā ia, e te mahana te hepohepo atoʻa ra hoʻi te mau tāvana, nō te mea tē parauhia mai ra ia mātou, hōroʻa te pape māʻa roa nā te huiraʻatira. I niʻa i nā rahiraʻa 23 rahiraʻa mau vāhi ʻōpereraʻa pape, ʻati aʻe ia Tahiti iō Moʻorea, e vaʻu anaʻe e pape mā. Terā mai nō tā tātou tumu parau te pape, hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini mātāmua nō teie pō, haere tātou i te ʻāua o te fare ʻoire nō Papeʻete, nō te hiʻoraʻa mai i te māʻitiraʻa purotu Tea Tahiti 2024, e vaʻu pōtiʻi o tei tataʻu i nā pō nei, te tumu parau, tere faʻaʻati i te ao nei, e teie matahiti te purotu, Shelby Hunter, Mere Teato, te mau tātararaʻa hau roa atu. Numéro 5. Shelby Hunter. Noa atu te roimata, rahi te ʻoaʻoa o Shelby i te upoʻotiʻaraʻa i napō nei. Tē ʻoaʻoa nei au, i roto i te mau hoa tuʻu ʻutuāfare fētiʻi, i roto ia rātou tōʻu ʻiteraʻa ʻua herehia vau, ʻaita vau i manaʻo e manuia mai au i teie pō, haʻamāuruuru nei au i te tōmite, here iti, ʻumaka, tei turu atoʻa mai ia mātou. Maha taime faʻataʻahia nō te mau purotu nō te tiʻa atu i mua i te feiā mātaʻitaʻi. ʻUa faʻaoti te tōmite taurua e faʻatere ori haere te feiā mātaʻitaʻi i te ara, mā te haʻamata i te fenua ʻInitia. Mea fifi roa nō te faʻaʻite te tino i mua i te taʻata, terā noa. ʻAita rā fifi e haere hoʻi ia, teie pō e tīaʻiraʻa nā taʻata. I te pae o te feiā mātaʻitaʻi tē turu nei tā rātou purotu. Numera 5. Oui, numera 5. Maitaʻi roa. Tamahine ʻori nāʻu. Rātou pauroa. Nō nei ʻua ʻārere maitaʻi tātou, e ʻataʻata maitaʻi tātou, ʻaroha. Elles sont toutes belles et que la meilleure gagne ce soir. Mea faufaʻa parce que mea huru rahi tō ʻutuāfare, e rere rātou, ʻeiaha atu e rere, mea vahine tāne, mea huru rahi, e mea faufaʻa atoʻa nō tātou, tō tātou oraraʻa. Nō ʻŌmāka, te purotu o te matahiti i maʻiri, ʻua tāpeʻa mai ʻoia te maitaʻi o te taʻata. ʻUa ʻāpīhia vau i muri aʻe i te mau fārereiraʻa i tōʻu manaʻo, nā te mau fārereiraʻa e patu i tōʻu ananahi. ʻA tiʻaturi i te moemoeā tā ʻoe e hiaʻai nei, hinaʻaro ʻoe e manuia i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻārohi, ʻua manuia vau i teie pō. Nā Poea i haru te tiʻaraʻa piti, Eliska te toru, ʻua riro ʻo Kim ei purotu nō te heiva. ʻĀreʻa nō te rē taʻa ʻē a te tōmite hiʻopoʻa, ʻua mau mai ia Tasha. Mai hoa here mai te ʻāpeʻe mātāmua Poea, te tahi o Tupa, tā tātou ia manihini e fāriʻi mai i teie pō, ʻia ora na te pōtiʻi, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai, e aha te huru teie māʻitiraʻa i napō nei? Maitaʻi roa te māʻitiraʻa i napō nei. Parau ʻo faʻaineineraʻa, tē noa mai te faʻaineineraʻa i te haʻamataraʻa i te hopeʻaraʻa, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa. ʻIa hiʻohia te māʻitiraʻa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, i manuia mai tā tātou purotu ʻŌmaka i te matahiti. Faito teitei i niʻa i te faʻanahoraʻa i te tāpura ʻohipa, i tā ʻoutou hiʻoraʻa. Parau ʻo te faʻaineineraʻa i te ʻohipa, ʻoia hoʻi, e faito teitei hoʻi, faito teitei hoʻi. ʻIa ʻite tāua ē, e haere mea ʻŌmaka, mea ʻŌmaka matahiti i maʻiri aʻe nei, e haere te purotu Tītahiti i te matahiti i Farāni. E faito teitei hoʻi. Faito teitei. ʻIa ʻoe paʻi ʻia hiʻo teie māʻitiraʻa, te mea ʻia hiʻo na te taʻata ia ʻoutou, tē vai ra paʻi te manaʻo o te taʻata, tiʻamāraʻa tō te taʻata. ʻUa ʻite ʻoutou i te tahi tauiraʻa, te huru o te taʻata i tā rātou huru hiʻoraʻa ia ʻoutou, e taʻata hoʻi ʻoutou. ʻOia hoʻi, i te tau mātāmua, ʻia ʻite mai tāua ē, e te taʻu mau tuahine i terā rātou i ō i te mau ʻohipa maitaʻi, i teie mahana, ʻua taui roa te hiʻoraʻa a te taʻata nō te mea hoʻi ē, ʻua ō te taʻata mea ʻuturu i roto i te ʻohipa maitaʻi roa, ʻua ō atoʻa i roto i te ʻohipa o te hiroʻa, pae o te hīmene, pae o te haʻapiʻi ʻori, Te auraʻa tā ʻoe hiʻoraʻa, e ʻere noa nā roto i terā māʻitiraʻa i ʻitehia i tō ʻoutou parau, ʻua ʻite-ʻē-hia na tō ʻoutou parau mai iā ʻoe. ʻUa ʻite-ʻē-na-hia. ʻOia hoʻi, ʻua ʻite-ʻē-na-hia. ʻIa tāua here mā ʻono i roto i te pae o ʻōrero, ʻia Mazin Girl, Brittany, ʻo te heiva i Tahiti, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, roto atoʻa te hīmene, pae o te hīmene. Teie nei, tei iā ʻoe, e mai terā iā Shelby, e reva atu ʻōna i Farāni, ʻoe, e aha te mau tataʻuraʻa e tīaʻi mai ra iā ʻoe i muri, tē vai ra te tahi mau tauiuiraʻa, ʻaore rā, tei niʻa iho ā, e haere ʻo Shelby i Farāni, e ʻoe, te tahi mau tataʻuraʻa i ʻō nei. Tīaʻi hoʻi iā tāua, mai te peu e te haere iāna e haere i ʻō Farāni, nāʻu paha ia e mono atu iāna. Terā māʻitiraʻa i napō nei, ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa i roto ia ʻoutou? ʻOia hoʻi, mea hōʻē hoʻi mātou, mea vai tāhōʻē hoʻi mātou mai te ʻōmuaraʻa o te, mai te haʻamataraʻa o teie tataʻuraʻa. Faʻaineineraʻa e tae noa atu i napō nei, ia. ʻAita ʻoutou i ʻite te tahi tataʻuraʻa, te tahi, te tahi, ʻaita? ʻAita hoʻi. Tei iā ʻoe atoʻa hoʻi ia. ʻAita. ʻAita. Mea maitaʻi roa. E aha tā ʻoe poroʻi, feiā e faʻaroʻo mai ra ia tāua? Poroʻi ʻa fāriʻi, ʻa fāriʻi, ʻa faʻatura te taʻata mea ʻū te huru, te mea hoʻi e taʻata atoʻa mātou, mea ʻoutou. Terā tauiraʻa, fāriʻi hoʻi tō ʻoutou mau ʻutuāfare, te toeʻa ra o te tōtaiete tei ʻō. ʻOia hoʻi. Tō ʻutuāfare mea fāriʻi maitaʻi ia. Te tumu ia ʻoutou e faʻanaho atoʻa i terā mau huru māʻitiraʻa, ʻia ʻite atoʻahia, tē vai ra ʻoutou. Tē vai ra, ʻoia hoʻi. ʻIa ʻite maitaʻi te taʻata e te ao atoʻa, tē vai ra mātou e ʻa fāriʻi. Teie nei, pōtiʻi, taʻa ʻē noa atu i te fenua Tahiti, ʻaore rā te fenua Farāni, tē vai atoʻa ra te tahi mau fenua ʻē atu, faʻanaho atoʻahia ra terā huru tataʻuraʻa. ʻOia hoʻi, mea te fenua Paniora, te fenua Firipino, mea rahi tataʻuraʻa purotu mea ʻū te huru, roto te ao nei. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei puʻe, tātou e poroʻiraʻa mai ʻō nei, faʻaitoito i roto i tā ʻoe tāpura ʻohipa. Māuruuru te fāriʻiraʻa. Māuruuru. Terā, haere mai tātou i niʻa atu i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa o tei hope atoʻa te reʻaʻa māmāʻo, e toru mahana, 18,000 rahiraʻa taʻata tei haere atu ʻia faʻaauhia, e tō hoʻi i te faʻaauraʻa i tō rātou mau tere, e nō te feiā faʻaʻiteʻite, ʻua faʻaitoito ai te haere i te hoani i te pāpaʻi nei haʻapāpūraʻa huru atu, Esther Paru-Cordet. Tāpati hopeʻa faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻāpapa noa te feiā ʻōpere i te mau parau faʻatiani i te mau vāhi atoʻa. ʻĀreʻa rā ʻo Māui, nā te kāmaka noa i tōna reo navenave, e tūraʻi te taʻata e reva i tōna motu, i Rangiroa. Ouais, je pense qu'on va y aller. Tē manaʻo nei mātou e tere i ʻō i te tahi atu paha taime. Mahana hopeʻa teie, mahana atoʻa ia. Tē nā ʻō mai ra paʻi te pū, tē nā ʻō mai ra tō tātou parau metua ē, ʻa tū te hopeʻa, tū te hopeʻa, nō te faʻafānaʻo ki tātou ra. Rangiroa, Tikehau, Fakarava, e Raromataʻi mā, mau motu teie e aurahihia e te feiā rātere nō te fenua nei. E uta ʻo Air Tahiti te ʻāfaraʻa o te mau manihini o tē tāpapa mai i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua ineine roa vetahi nō te reva i te mau motu ātea. Un intérêt de notre population et de... Te vāhi e ʻanaʻanataehia ra e te nūnaʻa e tere i te vāhi ātea, ʻua ʻite rātou i te mau motu piri noa, e te hinaʻaro ra e reva i Tuamotu, i Tuhaʻa Pae, Maʻareva, e Matuita mā. Les Marquises, les Gambier. E hoʻi mai ia teie feiā tōroʻa nō te fāriʻiraʻa rātere i te ʻāvaʻe nō Fepuare, nō te 34raʻa o te fārereiraʻa tere ʻāiʻa, mā te faʻatopa i tā rātou mau tārifa. Terā mai nō te tere ʻāiʻa i roto atoʻa i tā tātou ʻāpī tūʻaro hou tātou ʻa fāriʻi mai i te piti o tā tātou manihini, hoʻi mai tātou i niʻa i te mau tūʻaro nō teie hopeʻa hepetoma nei, te hororaʻa RAID nō te 20 o te taime, te tataʻuraʻa te mau, te tūraʻiraʻa i te tāpau, ʻua tupu ia i Punaʻauia, nā reira atoʻa te ʻāruʻi o te mau tōraʻa e tae noa atu i teie nei tataʻuraʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi faʻaʻite ia Tahiti Nui, terā mai te mau tātararaʻa. 900 māʻona tāpaʻohia nō te horo i te taʻahiraʻa i Papenoʻo, 32 kirometera nō te horo, 8 kirometera taʻahiraʻa, nō te hororaʻa 12 kirometera nā ʻaito, Félix Covion, Anna Carme. I Punaʻauia, te amoraʻa i te tūraʻiraʻa tāpau tei faʻanahohia i teie hopeʻa hepetoma nei, tītiʻaraʻa ia nō te tiʻaraʻa ʻaito, te vahine, te tāne i raro mai i te 83 o te kiro, tei tataʻu. I Fatauʻa, 14 mau tōraʻa faʻanahohia e te tāʻatiraʻa mau tōraʻa nō Pōrīnetia, faʻaineineraʻa ia i tāna mau māʻona nō te ʻŌteania. Te faʻaineineraʻa hoʻi ia te heiva tūʻaro nō te ao nei, nō mau taureʻa, ʻo Manatoa Guillaumet, ʻo Kailoa Adje, Hinirau Nena, ia Heitiata Lemaire, te faʻaineineraʻa e reva rātou i Monténégro, e te faʻaineine atoʻa ra tātou, tā tātou mau ʻaito, mai iā Aritea Putoa, Ioan, Edith Tavana, e te tahi mau ʻaito atoʻa, nō te heiva tūʻaro nō ʻŌteania i tupu ia i Tahiti, i roto i te ʻāvaʻe Fepuare, ʻaore rā Māti, i te matahiti i maʻiri i muri nei. Tataʻuraʻa i Raromataʻi nō te moto e te maha nō ʻAtopa, ʻōpuaraʻa atoʻa teie tāʻatiraʻa. Hau i te 780 kirometera te taʻahiraʻa faʻaʻite ia Tahiti Nui, nō te 28raʻa o te taime, teie e faʻaineinehia nei te ʻāmuitahiraʻa. Tāpaʻohia mai te 14 e tae atu i te 24 nō Tetepa, e vaʻu tuhaʻa, hau i te 40 tiʻahapa rahiraʻa māʻona, tē vai atoʻa ra tō te ara, taʻahiraʻa i Tahiti, e ʻo Moʻorea. Terā mai tā tātou e fāriʻi nei te piti o tā tātou manihini te vā, ʻia ora na, māuruuru atoʻa i te ʻāmuiraʻa mai i te ʻeheʻehe nei. ʻIa ora. I roto i terā faʻanahoraʻa, te 28raʻa teie o te tataʻuraʻa. tere faʻaʻati a Tahiti, i niʻa i te tuhaʻa o te taʻahiraʻa piroʻo tātaʻahi, ʻia faʻaauhia te matahiti i maʻiri. E aha te taʻa-ʻē-raʻa, e aha te mau faʻanahoraʻa ʻāpī i faʻaauhia mai te ʻāmuitahiraʻa? Te faʻanahoraʻa ʻāpī, e taʻoto mātou i te fenua Moʻorea te matahiti, hōʻē pō. E piti tataʻuraʻa te tupu i Moʻorea, e quatre heures la mat par équipe, e tae noa atu e te haruraʻa rae i niʻa i te ʻāivi nō Belvédère. Teie nei, teie te faʻanahoraʻa e vaʻu tuhaʻa, ʻoʻomo atoʻa mai terā e piti tuhaʻa hau, ʻāfa mahana, terā atoʻa te faʻanahoraʻa. Te reira atoʻa, te tahi atoʻa faʻanahoraʻa ʻāpī, e tātuhaʻa ia paʻi te reira e piti atoʻa ra, hōʻē nō te pae ʻau hitiʻa o te rā, e te tahi nō te pae ʻau toʻa o te rā. 40 tiʻahapa rahiraʻa tā tātou māʻona, tē vai atoʻa ra tō Tera, tē vai ra ʻo Marite, tē vai ra ʻo Farāni, tē vai ra ʻo Taratoni, tē vai ra i roto ia rātou e haere mai, e turu atoʻa i tā tātou mau pupu. Te reira hoʻi, te mau Marite ʻua haere aʻe mai rātou te matahiti i maʻiri aʻe nei, e hōʻē pupu ʻāpī nō te fenua Marite i haere atoʻa mai, e haere mai te Taratoni, Ryan Lacheny, nō te, ʻōna tei ʻamu mai terā prix Aro Rearea te matahiti i maʻiri aʻe nei, e hoʻi hoʻi mai ʻōna nō te faʻaū te mau feiā tāhai. Teie nei, tō tātou mau ʻaito nō te fenua nei, e aha te huru te faʻaineineraʻa? E mea tei roa. Nei tātou tiʻaturi ia Taruia Kerenea, nehenehe ʻōna e haru tō mea tere mātāmua. E te tahi atoʻa ra pupu tā Timo Orohena, tē vai ra atoʻa te mau Leo Casobiel, haere noa atu te mau māʻona nā te fenua Farāni, i haere mai turu pāpū te pupu. Manaʻo hopeʻa i teie nei tataʻuraʻa, te mea te mahana maʻa e haʻamata ai, tē vai ra te tahi faʻaararaʻa i te huiraʻatira, e te huru te arataʻiraʻa o te taʻahiraʻa fenua Tahiti ʻaore rā i Moʻorea, e aha te poroʻi? Poroʻi, e tere noa atu teie Tour Tahiti Nui, haʻamanaʻo e mau feiā tūʻaro nei te nā niʻa i te pereʻoʻo tātahi, e haere i Tahiti, e vaiiho mai ia rātou e tāhai, e mātaʻitaʻi mai, e ʻaore e pōpō mai, faʻaitoito mai. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, faʻaitoito i roto i terā tāpura ʻohipa. Māuruuru te fārereiraʻa. Terā tūʻati mai tātou i niʻa i te tuhaʻa o te tūʻaro, teie hoʻi e heiva tūʻaro nui i Pari, nā te mau huma, nā piahi e 24 o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tōroʻa atoʻa nō Taiʻarapu, ʻua ora atoʻa ia i teie nei hepetoma i roto i teie nei tere nō rātou, ʻua hoʻi mai i te ʻāiʻa nei nāpō nei, tō rātou tere i Farāni tā Davidson Bennett e faʻataʻa mai tātou i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e te pupu ʻohipa. I muri mai te heiva tūʻaro nui i te pae o te hōrue i tupu i te aho i te ʻāvaʻe Tūraira, ʻua tāpapa atu ʻo nā 24 piahi nō te tuarua Taiʻarapu nui i te faʻanahoraʻa tūʻaro nui a te mau huma i Pari. I te fare huiaraʻi nō Versailles, nō te faʻanahoraʻa tūʻaro pūʻāhorofenua, ʻaraʻara te mata o te mau piahi, horuhoru te ʻāʻau. Rau te mau faʻanahoraʻa tūʻaro huma tei fānaʻohia e rātou, te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, te haʻamāʻona, tē vai atoʻa ra te taoraraʻa pōro a te mau huma, te boccia. ʻUa rauti atoʻa mai rātou te tahi faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa, ʻoaʻoa iti rahi tō rātou i terā taime. Rau te mau fārereiraʻa i tupu, i roto atoʻa hoʻi i te ʻāua o te faʻatereraʻa hau o te mau fenua ʻehua rāʻau, taparuru te haka e te mau ʻori atoʻa, i mua i te mau piahi 300 atoʻa rā, nō vetahi atu mau fenua Farāni nō te ara, tae noa atu ia i te mau māʻona tuiroʻo, mai iā Marie-José Pérec, Lilian Thuram, Guillaume Hoarau, e te vai atu ā. Te mau ʻori o tā mātou i faʻanaho mai, mau ʻori, mau haka teie, haʻapiʻi aʻe na hia e mātou. Nō terā ia mau faʻanahoraʻa tā mātou i te fare haʻapiʻiraʻa. Tāpeʻa noa mai mātou i te mau ʻori, tei mātoro maitaʻihia e tā mātou nei pupu ʻori o te fare haʻapiʻiraʻa Taiʻarapu Nui. Mis dans le groupe et ça a été. Hōʻē hepetoma i te roa i Pari, nā teie mau piahi, rave rahi mau hōhoʻa tei haruharuhia mai rātou, roto i te ʻāʻau, e ʻo tei tāvirihia e rātou. E riro te tahi hōhoʻa tāmaumau o teie nei tere nā rātou i Pari, i te hāmanihia e rātou iho. Terā mai nā teie nei tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa reo Tahiti i roto maʻa te miti tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, fāriʻi atoʻa mai ʻoia nā manihini e piti nō teie pō ananahi pō, veʻa Tahiti rautihia mai Juliano Tauto, i niʻa ra i teie nei ʻāruʻi hīmeneraʻa i Vairaʻi, nā pō nei te reo nehenehe mau o Stan Walker tātou e taʻa ʻē atu ai, pārahi ana ra. You